Lamsogo swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo, Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tini Sangrong salo TTAADC ni EM Suhel Debbarma koktwma thumnaini panda khai Tipra Football League no twi kok sawi khwnarikha. Tini Sangrong salo TTAADC ni EM borom gwnang Suhel Debbarma koktwma thumnaini panda khai TFL hayakhe Tipra Football League no twi kok sawi khwnarikha. Logio manjakha borom gwnang EM Rajesh Tripura. Pandao borom gwnang EM sakha, thanai sal kisa swkang ADC amchaini joto zonal no TFL ni batailaimung khlaijakha tei tabuk je kwplai wngnai bodolrok Khumulwng ni stadium o bwskangni 22 November salmari simi thwngnai. Final match songchajaknai bwskangni 30 November salmari o. Borom gwnang EM teibo kok kwcharkha, jerok batailaimung thwngnai jotono kaham khe thwngna bagwi bo koimung narwkha. Ready. Puilano koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Tini chini koktwma ni bisingtwi chini lukurokno sakhlaimung. Chwng oro ani logio tongo chini Honorable EM Fishery ni borom gwnang Rajesh Tripura. Tini chini TFL, Tipra Football League, bono twi kaisa saklaimung, tabuk chini bwskango joto zonal no thwng bataiwi kaisa kaisa team phaikha, tabuk chini o Khumulwng Stadium bo thwngjaknai. Tabuk o thwngjaknai bisingo tabuk total chini oro team tongmani, borok bobo date o thwngnai, abo kisa chini saklaimung tongnai. Final wngnai o November o month ni 30 tarikh o, tabuk bobo team tabuk bo date o thwngnai, abo kisa saklaimung tongnai. Tabuk chini oro tongnai Unakoti district, Unakoti North district, North Zone bai Dhalai district, borok thwngnai 22 tarikh o, 2ta jora o Khumulwng Stadium o. Tei keha tongnai, bo khe Group A, Unakoti North district, Unakoti North district bai Dhalai district, 22 tarikh o, obo khe 2ta o thwngnai. Aboni logi Khowai Zone, Khowai district ni team bai hwnkhe North district, North Zone thwngnai, abo khe 23 tarikh o 7ta, phungni 7ta o, Khumulwng Stadium o. Tabuk Group B. Hwnkhe Group B o tongnai West district ni West Zone bai Sipaijala West Zone, borok thwngnai 23 tarikh ni 2ta, sarik ni 2ta o, 2 PM, Khumulwng Stadium o. Gumoti South Zone bai South district ni South Zone. Borok hwnkhe 24 tarikh thwngnai 2ta, sarik ni 2ta o Khumulwng Stadium o. Semi final match Group A ni champion bai Group B ni runner hwnkhe 26 tarikh o 7ta AM morning o Khumulwng o thwngnai. Aboni yagulo semi final Group B champion bai Group A runners thwngnai 26 tarikh ni 2 PM sarik ni Khumulwng Stadium o. Tei third position match hwnkhe 27 o thwngnai 2ta jora o Khumulwng Stadium o. Final match hwnkha hwnkhe 30 tarikh November o month ni sarik ni 2ta tamphuru Khumulwng Stadium o thwngjaknai. Hwnkhe tabuk jekunu details norok mano hwnkhe norokni officially norok jani jani ZDO bai kwrwngdi. ZDO ni bisingtwi chwng joto details officially pathoknai eba pathokjak already, tabuk norok information manwi thang bong through twino. Hwnkhe jekunu norok doubt tong hwnkhe norok direct norokni ZDO bai kok salaidi. Tei chini players no chwng boro toninai, bo jorao bono thwngnani bagwi chwng bebak je management tongmani bebak details norok ZDO ni through twi manwi thangnai. Hwnkhe haino hai chwng joto players rokno norok kaham kwrwngwi practice khlai laidi, norok kaham khe thwngdi ani bwkhaktwi. Chwng TTAADC haphangni chini Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi jotono no ani kha kaham tei hamjakma kupulung yaphar horo chini joto players rokno norok kaham kwrwngwi thwngwi norok kwplai wngnani chaitok lai di, tei o kok sawi no chini o awaimung swkang. Somobai Tangbedek tei Somobai Union tei Somobai Somoti Somohoni luajwng bai tini Sangrong salo Palace Compound Somobai Tangbedek ni habanogo Field Doksisar Akhil Bharatiya Somobai Sapta palaijakha kaisa thwirimung sikatai pandani bisingtwi. Somobai Tangbedek tei Somobai Union ni Somobai Somiti Somohoni luajwng bai Sangrong salo Palace Compound Somobai Tangbedek ni habanogo Field Doksisar Akhil Bharatiya Somobai Sapta palaijakha kaisa thwirimung sikatai pandani bisingtwi. Thangwi manjakha hasteni along tangbedekni montri Ramprasad Pal, pandao borom gwnang montri thwirimung sikatai pandani nangkukmani kok sawi khwnarikha. আজকে আমাদের এই ত্রিপুরায় আমাদের সমবায় সমিতির আমাদের সপ্তাহব্যাপী আমাদের কার্যক্রম শুরু হয়েছে। এটা আমাদের ত্রিপুরা সরকারের নয়, এটা আমাদের কেন্দ্রীয় সরকারেরই পক্ষ থেকে হয়ে থাকে। সারা ভারতবর্ষে হয় এই সমবায় সমিতির মাধ্যমে। আমরা রাজ্যের সমস্ত গ্রামে গঞ্জে সমস্ত জায়গাতে আমরা এটাকে নিয়ে যে কোঅপারেটিভ বা এই সমবায় সমিতি সাধারণ মানুষের জন্য কতটুক প্রয়োজন, এই কোঅপারেটিভের মাধ্যমে অর্থাৎ সরকারের যে একটা সহায়তা, যে একটা পলিসি, যে সাধারণ মানুষকে, সাধারণ জনতাকে কি করে ডেভেলপ করা যায় কর্মের মাধ্যমে, তাদেরকে কিভাবে সাহায্য সহযোগিতা সরকার করতে পারে, সেটাই একটা সমবায় সমিতির মূল ধর্ম। তো এইবার আমাদের 68তম আমাদের সমবায় সমিতির আমাদের দিবস চলছে। আগামী 14 তারিখ থেকে আমাদের মূল কাজ শুরু হবে। এক সপ্তাহ ব্যাপী আমাদের এই কার্যক্রম সারা রাজ্যে প্রতিটি ডিস্ট্রিক্টে আমরা সমস্ত কোঅপারেটিভ যারা আমাদের সাথে রিলেটেড, আমরা তাদেরকে নিয়ে সেমিনার করব। আমরা এই কোঅপারেটিভের উপর আমাদের যে বিভিন্ন রকমের যে স্কিম আছে বা বিভিন্ন রকমের যে সাহায্য সহযোগিতা আমরা করার যে আমাদের পরিকল্পনা আছে, সেইগুলি নিয়ে আমরা ডিসকাস করব। তো এইবার আমাদের এখানে আগরতলা স্থিত যে আমাদের আরসিএস যে বিল্ডিং, যে অফিস, সেই অফিসের যে হলঘর আছে, সেই হলঘরে আমাদের এটা প্রতি বছরই হয়ে থাকে একটা রক্তদান শিবির। আমাদের যারা এই কোঅপারেটিভের সাথে যারা জড়িত, যারা রিলেটেড, বিভিন্ন রকমের lamps, PACS, marketing, society, সব জায়গা থেকেই তারা আসে। এসে তারা এই আজকে যেটা আমাদের রক্তদান শিবির হচ্ছে, এবারও এসছে, রক্ত দিচ্ছে সবাই, বিভিন্ন জায়গা থেকে এসছে, সারা ত্রিপুরা। তো আমাদের এটা উদ্দেশ্য হচ্ছে আমরা নিজেরা আমরা বিভিন্নভাবে আমরা যেভাবে আমরা নিজেদেরকে কর্মসংস্থান বা বিভিন্ন গ্রামের মানুষ সবাইকে নিয়ে আমরা সরকারি সাহায্য সহযোগিতা নিয়ে যেভাবে আমরা দাঁড়াতে চাই, পাশাপাশি আমরা সেটাও আমাদের মোটো যে আমরা সামাজিক কার্যক্রমও আমরা এটা করতে হয়। তো সামাজিকতাকে সামনে রেখে, সামাজিক কার্যক্রমকে সামনে রেখে আজকে আমাদের এই কোঅপারেটিভের পক্ষ থেকে আমাদের যারা কোঅপারেটিভের যারা অফিসাররা আছে, আমার ডান পাশে আছে আমাদের নিখিল রঞ্জন চক্রবর্তী, উনি আমাদের এই কোঅপারেটিভের ডেপুটি রেজিস্ট্রার। আমার বাঁয়ে পাশে আছে উনি ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের ডিআরএস। আজকের এই ব্লাড ডোনেশন হচ্ছে, ওনারাই সবাইকে নিয়ে একসাথে একটা মহতিপূর্ণ অনুষ্ঠান, রক্তদান। আপনারা সবাই জানেন, এটা একটি উত্তম কাজ। সামাজিকতা কাজের মধ্যে সবচেয়ে এটা উত্তম কাজ, রক্তদান। তো আমরা সেটা করছি। এখন রক্তেরও যোগান অনেক প্রয়োজন, সরকারিভাবে হোক, বেসরকারিভাবে হোক। আজকালের দিনে রক্তের একটা প্রয়োজনীয়তা, একটা প্রতিদিন, সেটা আমরা সবাই জানি, দেখছি। তো সেই জন্যে আমরাও সেটাকে বেছে নিয়েছি যে আমাদের যারা রিলেটেড, আমাদের কোঅপারেটিভ আছে, তাদেরকে দিয়ে আমরা কিভাবে মানুষের পাশে দাঁড়াতে পারি, মানুষকে সাহায্য সহযোগিতা, মুমূর্ষু রোগীকে আমরা কিভাবে তাদেরকে সাহায্য সহযোগিতা করতে পারি, সেই কারণে আমরা আজকে এই ধরনের রক্তদান শিবিরের আয়োজন করেছি। ধন্যবাদ। Chongmari no kitingwi TMC bodolni sakao chopropjakmani abono karwi bo Chongmari o bathanairokni nukhungo hor phwnangwi bwtharnaimani chaitokmung bo nukjagwi tongo. Chongmari no kitingwi TMC bodolni sakao chopropjakmani abono karwi bo Chongmari no batanairokni nukhungo bo chopropjagwi tongo hinwi kok silchakha Trinamool Congress ni Steering Committee ni adong Subal Bhumik. Puro Nigomni 44 number ward ni TMC ni batainai Oborna Biswas ni nukhungo thangwi BJP ni samung sitra tangnairok petrol bai hor phwnangwi nukhung kaisano bwtharna naikha. Paithago bathroom o habwi naimwtharok phaimani bai thwina tongmani banchikha hinwi kok silchakha TMC ni batainai Oporna Biswas. আমার বাড়ি সব ভেঙে নিয়েছে। আমার বাড়িতে একটা ছোট একটা বোন আছে, মা আছে, সব ভেঙে দিয়েছে বিজেপির লোকেরা। বিজেপির লোকেরা আমার মা ক্যান্ডিডেট দেখে এখন বিজেপির লোকেরা এইসব করেছে। এটা হলো আমাদের ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি, এটা হলো আমাদের বিপ্লব দেবের শাসন, এটা হলো আমাদের বিপ্লব দেবের শাসন। ত্রিপুরা সেফ আছে, ত্রিপুরা খুবই সেফ আমাদের জন্য। Democratic country, it's the democratic country. দেখেন, তালার জায়গাতে তালা রয়ে গেছে। আর কিভাবে এটা ব্যান করে এই গেটটা, এই এত দামি গেট, এত শক্ত গেট, এটাকে ভেঙে ভিতরে ঢুকিয়েছে। দেখেন, তো কি তারা যন্ত্রপাতি, তারা কত কিছু নিয়ে আসে। দেখেন, এই তালার জায়গা তালা রয়েছে, এইটা ব্যান করে আইছে। তাহলে কেমন শক্তি নিয়ে তারা আইছে? এই লাইটটা দিকে আনো। দেখেন, এটা সবটা জীবন চক্রবর্তী করাইছে এখান থেকে। জীবন চক্রবর্তী হলো আমার পাশের বাড়ি, ওকে আমি মাগনা কিছুদিন জল খাওয়াইছিলাম আর কি, ফ্রিভাবে। এরপরে জলটা বন্ধ করে দিয়েছিলাম, তারপরে থেকে সে আমার শত্রু হয়ে গেল আর কি। এই যে জীবন চক্রবর্তী সবটা করছে, এই যে টিন ভাঙছে, প্রথম শুরু করছে এখান থেকে, এই যে, এই সবটা। কেন? আমার মিসেস তৃণমূলের প্রার্থী হয়েছে, এর লেগে। এই যে সব ভাঙছে, দেখেন, গেট ভাঙছে। তারপরে দেখেন, এই, লাইটটা আনো, লাইটটা আনো, সবটা ভিডিও করি ভালো করে। দেখেন, ফুলের টব কেমনে ভাঙছে, ফুলের টব কেমনে ভাঙছে দেখেন। বাস, এই যে জাল মেরে দেখেন কেমনে, এই যে বাইক একটা ঘর থেকে বাইর করছে, কইরা এটা করছে। তারপরে স্কুটিটারে এইভাবে, মিসেসের স্কুটি, এটাকে নিয়ে বাচ্চাকে নিয়ে স্কুলে যাইতো, এটা করলো। ফুলের টব কেমনে ভাঙছে দেখছেন, এই যে ফুলের টব, তারপরে এই যে ঝুড়ি, তারপরে এই যে ফুলের টব, তারপরে এই যে চেয়ার, চেয়ার ভাঙছে, দেখছেন? তারপরে এই যে বইপত্রের অবস্থা, তারা তো বইয়ের সাথে কোনো যোগাযোগ নাই, পড়াশোনা যদি করতো তাহলে তো এটা করলো নইলে। এই যে অবস্থা, এই যে অবস্থা, দেখুন, দেখুন, এই যে ড্রেসিং টেবিলের গ্লাস নাই, ড্রেসিং টেবিলের গ্লাসের বিপরীতে টিন দেখা যাচ্ছে। এই যে অবস্থা, এই যে চেয়ার, এই যে চেয়ার, এই যে কাচের, এই যে ড্রেসিং টেবিলের গ্লাস, চেয়ার, এই যে সব। তারপরে এটাকে বেন্ড করে দিয়েছে, এই যে এটাকে বেন্ড করে দিয়েছে, আমি খুলতে পারিনি। এই যে এটাকে বেন্ড করে দিয়েছে, এই যে এটাকে আমি খুব কষ্ট করে দুজন মিলে খুলে দিয়েছি। তারপর এখানে সিসি ক্যামেরা ছিল, ওইটা ওইদিকে তারটা, এদিকে বাইরে থেকে তারটা টান দিয়েছিল, এইভাবে বাইরে থেকে টান দিয়েছিল, সিসি ক্যামেরা পড়ে গিয়েছিল এই মনিটরটা, তখন আমরা নিয়েছিলাম। এখানে টিভি ছিল, টিভিটা ওইদিকে টান দিয়েছিল, তখন আমি টিভিটাকে সরিয়ে নিয়েছিলাম। তারপরে বলছে ওরা আগুন লাগিয়ে দেবে, তাড়াতাড়ি করে আমার ছেলে এই যে এখানে সিলিন্ডারটা নিয়ে আসলো। হ্যাঁ, এই হলো আমার তৃণমূল, আমার মিসেস তৃণমূলের ইয়ে করা, প্রার্থী হওয়ার অপরাধ। আর ওরা ছিল, চন্দন বিশ্বাস বসা ছিল, এই যে উনি, এবং ওই কয়েকটা ছেলে কাজ করেছিল। আর এই যে আমার পাশের বাড়ির, এই যে পাশের বাড়ির এই যে জীবন চক্রবর্তী, ওই যে এই পাশের বাড়ির জীবন চক্রবর্তী, এই সাথে সাথে খবর দিয়েছে, এই ইয়েদের, তাদের যে গ্যাং, এই গ্যাংকে। এই যে পাশের বাড়ির জীবন চক্রবর্তী, এই বাড়িটা, এই যে পাশের বাড়িটা, এটা, এই যে জীবন চক্রবর্তী, এই সবটা করে। হ্যাঁ, প্রথমে তো আমি অপর্ণা বিশ্বাস, 48 নম্বর ওয়ার্ড থেকে আমি দাঁড়িয়েছি, তৃণমূল প্রার্থী হয়েছি। আমার যখন, যবে থেকে আমি তৃণমূল প্রার্থী হয়েছি, তখন থেকেই ওরা আমাকে প্রেশার ক্রিয়েট করছে যে আমি যেন নমিনেশন তুলে নিই। হ্যাঁ, আমাকে বিভিন্নভাবে মোবাইলে ফোন করছে, মেসেজ আসছে, লোক পাঠাচ্ছে, তাদেরকে দিয়ে আমাকে থ্রেট দিচ্ছে যে আমার মেয়েকে মেরে ফেলবে, আমার ছেলেকে মেরে ফেলবে, সেই ধরনের থ্রেট দিচ্ছে, আমার হাজব্যান্ডকে মারবে, সেই ধরনের থ্রেট দিচ্ছে। তখন আমরা ভয়ে আমরা বাড়ি থেকে পালিয়ে চলে যাই। এতদিন আমরা বাড়িতে ছিলাম না, আমরা লাস্ট 9 তারিখে বাড়িতে এসেছি। তারপর যখন উইথড্রলের ডেট শেষ হলো, তখন বাড়িতে এসেছি। তারপর থেকে তো কিছু কিছু লোক আমাদের বাড়ির চারপাশে ঘোরাঘুরি করে, কয়েকদিন যাবৎ 20 জন, 25 জন করে করে বাইক বাহিনী আসছে, ঘুরছে, দেখছে। আমরা বুঝতে পারছি যে কিছু একটা করবে ওরা। তারপরেও আমরা পিছু হটিনি। আমরা আজকে আমাদের কয়েকজন কর্মীকে নিয়ে কিছু ফ্ল্যাগ ফেস্টুন আমরা ঘরে তৈরি করছিলাম, বাড়িতে তৈরি করছিলাম। তো আমাদের পাশের বাড়িরই জীবন চক্রবর্তী করে একটা ছেলে, ও এই সবগুলো ইনফরমেশন কালেক্ট করেছে যে আমাদের বাড়িতে কিছু কাজ হচ্ছে, ফ্ল্যাগ ফেস্টিং হচ্ছে। তো ও খবরগুলো সব প্লেস করেছে। হ্যাঁ, ওই ইনফরমেশন কালেক্ট করে ওদেরকে পাঠিয়েছে। ওরা সমস্ত বিজেপির লোক, বিজেপির লোক, মিমির লোক, তারাও বিজেপির লোক, বিপ্লব দেবের লোক ওরা। টোটালি ওরা বিপ্লব দেবের লোক। কি কি ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে আমার ঘরে। প্রথম তো আমার গেট ভেঙেছে, যে গেট ভেঙে ওরা আমার বারান্দার গ্রিল ভেঙেছে, আমার ঘরের গ্রিল ভেঙেছে, তারপর ঘরে ঢুকেছে, ঘরের সব কিছু, টিভি, তারপর আমার সিসিটিভি ক্যামেরাগুলো, চারটা বাড়িতে সিসিটিভি ক্যামেরা ছিল, ওই ক্যামেরাগুলো ভেঙেছে, ক্যামেরাগুলো ভেঙে ওরা ছিনতাই করে নিয়ে গেছে। তারপর আমার যে ঘরে যে মনিটর ছিল, ওইগুলো ভেঙেছে। আমার ঘরে দুটা, আমার একটা স্কুটি ছিল, আমার হাজব্যান্ডের বাইক ছিল, ওইগুলোকে বের করে নিয়েছে, বের করে ওগুলোকে ভেঙেছে। বাড়িতে 20-25টা আমার পাকা টব ছিল, ওইগুলোকে ভেঙে আমার সারা বাড়ি ঢিলিয়েছে। তারপর আমার বাড়িতে যা কিছু ছিল, বই, আমার ছেলে পরীক্ষা দেবে, ছেলের বই খাতা যা আছে সব কিছু ওরা তছনছ করে দিয়েছে, সব কিছু ছিঁড়ে ফেলে দিয়েছে। তারপর বলছে যে বাইক স্কুটির মধ্যে আগুন লাগিয়ে দে, পেট্রোল ডাল, পেট্রোল ডাল, আগুন লাগিয়ে দে। তখন আমরা চিৎকার, এতক্ষণ আমরা চুপ ছিলাম, শব্দ করিনি যে আচ্ছা ওটা কিছু টুকটাক করে চলে যাবে। তখন যখন বলছে যে আগুন লাগিয়ে দে বাড়িতে, আগুন লাগিয়ে দে, পেট্রোল ঢাল, তখন আমরা আর পারিনি। তখন আমরা ঘর থেকে সবাই চিৎকার চেঁচামেচি করছিলাম, চিল্লাফাল্লা করছিলাম। তখন ওরা আস্তে আস্তে করে চলে গেছে। পুলিশ এসছে আপনার? হ্যাঁ, পুলিশ এসেছিল, পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করে গেছে, দেখে গেছে। কি চান এখন আপনি, কি চান? আমি বিপ্লব দেবের কাছ থেকে এটার সঠিক তদন্তটা চাই। উনি যেন ওটার সম্বন্ধে বলেন আমাকে যে উনি কি করছেন এটা। এটা একটা গণতন্ত্র হলো? এটা কোন জায়গায় থাকছি আমরা? এটা কি ইন্ডিয়া নাকি পাকিস্তান? আমি ওনার কাছ থেকে ওইটার জবাব চাই। হিংস্র হায়নার দল ত্রিপুরা বিজেপি এতটাই হিংস্র হয়ে গেছে, জনবিচ্ছিন্ন হয়ে। আজকে আমাদের একজন প্রার্থী, মহিলা প্রার্থী, আগরতলা পৌর নিগমের 48 নম্বর ওয়ার্ডে অপর্ণা বিশ্বাস, আমাদের একজন সজ্জন, ওই এলাকায় প্রতিষ্ঠিত সজ্জন পরিবার, সে প্রার্থী হয়েছে তৃণমূল কংগ্রেসে। তার অপরাধে এই কিছুক্ষণ আগে তার বাড়ি ভেঙে, বাইক ভেঙে, সমস্ত বাড়িতে পেট্রোল ছিটিয়ে প্রায় আগুন লাগানোর মুহূর্তে তারা গিয়ে সব দৌড়ে গিয়ে বাথরুমে শেষ পর্যন্ত আশ্রয় নিতে হয়েছে। শেষ পর্যন্ত গিয়ে পুলিশ পৌঁছলো, কিন্তু এত ভয়ঙ্কর, এত ভীত সন্ত্রস্ত হয়ে চিৎকার করছিল ওরা। এবং এই হায়নার দল একটার পর একটা ক্যান্ডিডেটের বাড়িতে, আমাদের প্রার্থীদের বাড়িতে ভাঙচুর, মারধর, যত রকম এই বিজেপির হিংস্র হায়নার দল, এই নেতৃত্বরা সরাসরি মদতে করছে। ওরা ভেবেছে যা খুশি করবে এই রাজ্যে, যা খুশি করে নির্বাচন জিতবে, কারণ ওরা বুঝে গেছে এই নির্বাচনে কোনো সম্ভাবনাই নেই ওদের জেতার। কিন্তু এইভাবে ওরা জিততে পারবে না। ওরা যদি মানুষ মনে করে রাজ্যে গণতন্ত্রকে ধূলিসাৎ করে, মানুষকে রক্তাক্ত করে, এই ধরনের একটা স্বৈরাচারী মনোভাব নিয়ে তারা এখান থেকে নির্বাচনে জিতবে, ওরা কোনোদিনও নির্বাচনে জিততে পারবে না। আমরা, এই ঘটনা এক্ষুনি ঘটেছে, আমরা এর বিরুদ্ধে আগামীকালকে সরকার বুঝতে পারবে। তৃণমূল কংগ্রেসকে ওরা এখনো বুঝতে পারেনি, তৃণমূল কংগ্রেসের শক্তিটাকে ওরা অ্যাসেস করতে পারেনি। আমরা গণতন্ত্রের পক্ষে, শান্তির পক্ষে, কিন্তু মানুষকে নিরাপত্তা দেওয়া এবং রক্ষা করা আমাদের দায়িত্ব। আমরা প্রশাসনের প্রতি বারবার শান্তির বাণী দিয়েছি, আমরা প্রশাসনকে বারবার শান্তি, পিসফুল একটা মেসেজ রাখার চেষ্টা করেছি, কিন্তু ওরা কিছুতেই এইভাবে এই রাজ্যটাকে ওরা একদম শ্মশান বানিয়ে দিতে চাইছে। আমরা এটা কিছুতেই হতে দেব না। আগামীকালকে সরকার বুঝতে পারবে। Sal kwthang kwthang lamao bike kasui rang segwi langmani patimungno kitingwi belai uanalaijak tei kiri khorang wnglaijak Belonia amchaio. Sal kwthang kwthang lamao bike kasui rang segwi langmani patimungno kitingwi belaino uanalaijak tei kirilaijak Belonia amchaio. Patimungo saimankha Belonia Aulini Okhondo Mondoli amchaini Gopal Biswasni sajla Sumit Biswas Beloniani samung nangwi khok tham rasai rang tlangwi Piyarbari thana khopjak Rajnagar amchaio thangwi tongmani. A joraono samung sitra tangnairok bike bai khe phaiwi Sumitno kasui bike sakani phan khai sotonwi tlangwi thangkha ganani bolongo. Yagulo bwtharnani sikrimung riwi bagni rang khok tham rasai segwi tlang thangkha. Yagulo kirikoroni bisingono Sumit phone khlaiwi bini bayaprokno koktwma horkhe Belonia thanani naimwthang khobwi bini bayaprok patimung thaio phai sokpaikha, phiyaba kharwi thangbaikha samung sitra tangnairok. Saimankha samung sitra tangnairok bukhugo ri tei mask thupjak. Khungnwi Pulsar bike tei Glamour bike bai khe phai omo hai khe lama kasui rang segwi tlangkha hinwi koktwma saimankha. ঘটনা বিলোনিয়ার ছেলে সুমিত বিশ্বাস বিলোনিয়া থেকে পিয়ারবাড়িতে কিছু টাকা নিয়ে যাওয়ার পথে একটা ছিনতাইবাজ দল নাকি ছিনতাই করে নিয়ে গেছে। এরপরে ছিনতাইবাজের কোনো ব্যক্তিকে সুমিত চিনতে পারেনি। পরবর্তী সময় তদন্তে দেখা যাবে কি হয়েছে। স্যার, তানে ব্যাগ আছে, ব্যাগটা আমি লই লিছি। ব্যাগটা তানে তো গাড়ি Swrangsal horni damni tamo jora kirimasingcha hor nangwi thapla chakha Bishalgarh Kodamtoli amchaini Subal Miyani ri subjaknai phalnok. Swrangsal horni damni tamo jora kirimasingcha hor nangwi thapla chakha Bishalgarh Kodamtoli amchaini Subal Miyani ri subjaknai phalnok. Patimungo Subal Miyani phalnogo khungnwi ri subjaknai machine khobwi khokbrwi rasai rangni rirok khamwi thapla chakha. Patimungo saimankha swrangsal hor damni hai tamo jorao achomsa Kodamtolio tongma Subal Miyani phalnogo hor nangma bai gana ginini bororok chirikhoklai phailaikha tei koktwma horlaikha Bishalgarh hor bwtharnai brindiarokno, phiyaba lama hamya wngma bai jorani bisingo dakti dakti hor bwtharnai brindiarok sokpailiya. কি হয়েছে আপনার বাড়িতে? এটা আগুন কিভাবে লাগছে? এটা তো বলতে পারি না। এই রাত্রে আমার পাশের বাড়ির একজন লোক হঠাৎ করে আওয়াজ হয়েছে বলে শুনছে, শুনে সেটা উঠে দেখছে। কয়টা বাজে ওই সময়? রাত 2টা। 2টা? হুম। তো এটা ফায়ার সার্ভিস আইছে নি? Fire service phone করছি, আইছে, আইসে ওইখানে আটকে আসলে, পরে আইছে তারা পরে। মানে রাস্তার লাগি আইতে পারছে না ভিতরে? আইতে পারছে না। কত টাকার জিনিস নষ্ট হয়েছে না? প্রায় 6, 4.5 লাখ। এই, এটা কি টেইলারের ইয়ে আসলো নাকি? টেইলারের কাপড়ও বিক্রি করতাম। কাপড়? হুম। নতুন কাপড়ের নাকি? কাপড়। আপনি কি নাম? আমার নাম সুবল মিয়া। হ্যাঁ? সুবল মিয়া। এটা কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? কদমতলি। বিশালগড় কদমতলি? কদমতলি। থানাতে তো পুলিশ টুলিশ আইসলো? না, না। শুধু ফায়ার সার্ভিস আইছে? হুম। মানে রাস্তার কারণে আপনি বাড়িতে ঢুকতে পারছেন না, না? পারছি না। তো কিভাবে আগুনটা পরে নিভাইছেন? এরাও নিভাইছে, আমরাও নিভাইছি, আমরা পাশাপাশি লোক আইছিল, নিভাইছি। মানে এদিকের জল দিয়া? হ্যাঁ, জল দিয়া। লোকালে। Kirimasingcha lahar patiwi Patharkandini Boitha Kholao auto lorry thutalai thwikha khorok. Kirimasingcha lahar patiwi Patharkandini Boitha Kholao auto lorry thutalai thwikha khorokse. Patimungo saimankha Sangrong salo Chot mwtaini paithak sal. Sangrong salni aichuk jora mwtai naina phaimani Longchai cha bagani AS 10 AC 5782 lambani khungsa auto malkhung thangmani Lower Power Ichabilo. Mwtai nai kiphil phuru lorry malkhung bai thutalai patimung thaiono thwikha khorokse. Yagulo amchaini lukurok jolijaklai lahar kasulaikha. Koktwmrwi Patharkandi tei Baja Richora thanani OC Somorjit Bosu Matari tei Monoranjan Sinha phai sokpaikha. Yagulo amchaini lukurokni chubachu bai mangkwthwi postmortemni bagwi Karimganj Civil Sakhamnogo riwi horkha. Yagulo koktwmrwi thangwi soikha SP Padmanabh Barua, ASP Pankaj Jadhav, ASP Gitartha Sharma akosong. सुबह 7 बजे के आसपास हमें एक इन्फॉर्मेशन मिली कि एक एक्सीडेंट हुआ, तो हमारी पातालगंज टीम और बाजारीचेरा पुलिस टीम यहाँ पे पहुँचा। उन्होंने देखा कि एक ट्रक और ऑटो के बीच में भिड़ंत हुई है और ट्रक करीमगंज साइड से आ रहा था और ऑटो त्रिपुरा साइड से आ रहा था। तो अभी तक उसमें नौ जन का डेथ हो गया है, एक इंजर्ड है, जिसको हॉस्पिटल पहुँचाया गया है। जैसा कि अभी तक पता चला है कि छठ पूजा करके लोग वापस लौट रहे थे, उसमें मोस्टली महिलाएं थी, वो लोग वापस आ रहे थे, हो सकता है कि ज़्यादा भीड़ है। इसमें अभी तक तो एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है, सबको भेज दिया है इमीडिएटली, बट ज़्यादातर उसमें महिलाएं थी। जितना कि लोगों ने देखा, पुलिस ने देखा, उसके हिसाब से दो पुरुष हैं। आइडेंटिफाई हुआ? तो इसमें मतलब जो ट्रक और चालक को पकड़ा गया था? अभी तक नहीं मिला है, वो भागा हुआ है, लेकिन हमारा टीम गया हुआ है सर्च। ट्रक भाग गया क्या? ट्रक भाग गया? डिटेन किया है। ड्राइवर भाग गया। ड्राइवर भाग गया। দেখো, আজকে আমি, এমনি তো ছট পূজা, রাত্রে বহু রাত্র করে আমি বাড়িতে গেছি। ভোর 7টার সময় আমি বাড়ি থেকে বেরিয়েছি যে দেউলাখাল যাব বলে। দেখি আমার ন্যাশনাল হাইওয়ে, আমার বৈঠাখাল ঘুষঘরের সামনে আসার পর মানুষের মুখ থেকে শুনতে পাই এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তখনই এসে দেখতে পাই, দূর থেকে দেখতে পাই রাস্তার মধ্যে এক সারিভাবে 8-10 জন মানুষ। দেখেই আমি প্রথমেই আমি পাথারকান্দি থানার ওসিকে ফোন করলাম এবং লগে লগে সার্কেল অফিসার ম্যাডামকেও ফোন করলাম, বিধায়ক মহোদয়কে ফোন করেছি। ফোন করে অতি সত্বর এখানে আসার জন্য এবং 108 এবং মেডিকেলের এসডিএমও স্যারকেও ফোন করেছি। সবাইকে মিলে মোটামুটি এই অবস্থা, আর তো কোনো কিছু করার ক্ষমতা নেই। কি কি গাড়ির মধ্যে সংঘর্ষ হয়েছে? কি কি গাড়ির মধ্যে আমি প্রথমেই দেখেছি একটা সামনে অটো, একটা অটোটাও একবারে ভেঙে গুঁড়ো চুরমার হয়ে গেছে। এরপরে কোন গাড়ি কি করেছে না করেছে এটাও আমার জানার, এই সময়তে আমার কোনো বুদ্ধি ছিল না। কতজন মানুষ? কতজন আহত হয়েছে? কতজন নিহত হয়েছে? 10 জন মানুষ ছিল এখানে ফ্ল্যাট অবস্থায়। এর মধ্যে একজন একটু নাড়াচাড়া দেখে এরিয়ার মানুষজন আছে, আমার 108-এর মধ্যে এই একজন মানুষকে উঠিয়ে দিয়েছে। কতজন নিহত হয়েছে জাগাত? জাগাত নয় জন। Spot death? Spot death. এদের পরিচয় জানা গেছে? এদের এখনও পরিচয় জানায়নি, যার কারণে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে ফোন করেছি, বিভিন্ন গ্রুপে ফেসবুকের মাধ্যমে এই ছড়ানো হয়েছে, যাতে অতি সত্বর তাদের শনাক্ত করা যায়। আপনারা কোথা থেকে আসছে এরা? কি কোনো খবর পেলেন? এখন পর্যন্ত এই ধরনের কোনো আমার কাছে কোনো খবর নেই। যেহেতু একটা অটোতে পাঁচজনের ক্যাপাসিটি, 10 জনের নিয়ে এই বিষয়টা আপনারা বিস্তারিতভাবে পরবর্তীতে বোঝা Tripura haphangni a tangbedeni conference hall o sangrong salo salthamni phwrwngmung panda chengsawi rikha hasteni a tangbedeni montri Mebar Kumar Jamatia. Tripura hasteni twisa twimao kwbangma dal bidalni a tongo. Omo hai a rokno bahai khe aquarium bo tei chikonsa thairogo chas khlai haya khe a riwi bahai khe baniya khai rang thong rak riwi man abono twi salsani panda khlaijakha Bubagrakhor agulni Rembusora amchaio. Tripura haphangni a tangbedeni conference hall o sangrong salo salthamni phwrwngmung panda chengsawi riphaikha hasteni a tangbedeni montri Mebar Kumar Jamatia no karwi kubuni adongrok. Pandao kok sana thangthani borom gwnang montri a baniyani bisingtwi bahai khe baniya teibo kaham khai man abono twi haphang juda juda samung bwtang yago naharwi samung khlai tongo hwnwi kok sakha. আমাদের নতুন করা হওয়ার পরে আমরা অনেক প্রজেক্ট পেয়েছি, কোটি কোটি প্রজেক্ট পেয়েছি। আগে এটা পেতো না আমরা। তো it will take time. আমরা চারটা প্রজেক্টের মধ্যে 1000 কোটি টাকা পেয়েছি আমরা। কিন্তু 1 বছর, 2 বছর ওটা সময় লাগবে, 6 years project, 7 year project, 10 year project. আমরা পলিসি করে আমাদের পাঁচ ছজন ছেলে, নজন ছেলে আমরা এখানে self help group করিয়ে দেখা করার জন্য আমরা একটা ব্যবস্থা করব। The big agency. এটা আমরা নিজেই ব্যক্তিগতভাবে আমি চেষ্টা করছি যে হোক। কারণ আমরা the main pillar, বা প্রধানমন্ত্রী বাইরেও বলেছিলাম, সেলফ রিলায়েন্স, আত্মনির্ভর, এর জন্য আমাদের মধ্যে পরিস্থিতিটা না হয়, এই মনোভাব যদি আমরা না হয়, I think, তারপর আমি আশা করি আমরা অবৈধ অনেক গ্রুপ কম, আমি বাংলাদেশ অনেক গ্রুপ বেশি হবে। স্টিল দেন আমাদের মধ্যে স্কোপ আছে। আমাদের আইসিআর ডিপার্টমেন্ট অনেক কাজ করেছে আমাদের দেশের জন্য, জাতির জন্য। এটা পার্টি বলেছিলেন, বারো বলেছিলেন, ত্রিপুরাকে এখানে খুব পছন্দ হয়। বলতে 3 দিন ট্রেনিং করাবে, For what reason? Training করার পর আমরা উদ্যোগ ইন্টারেস্ট এবং এই তার জন্য আমরা ট্রেনিং আমরা মাঝে মাঝে করে থাকি। কারণ ট্রেনিং যদি না পাই, যদি আমরা না হয়, আমরা ইন্টারেস্ট আমরা হারিয়ে ফেলি। আমার কি উদ্দেশ্য? আমার উদ্দেশ্য হলো সেলফ রিলায়েন্স। এখানে আমার মধ্যে অর্নামেন্টাল ফিশ অনেক আছে ত্রিপুরাতে, এটাকে আমরা প্রোডাক্ট করতে পারি, আমরা মার্কেট পেইনি, প্লাস আমাদের মধ্যে ইন্টারেস্ট নেই অনেকজন। আদারওয়াইজ মিজোরাম, নাগাল্যান্ড আমি তো অনেক ঘুরে দেখেছি, এখানে অত সুবিধা নেই। কিন্তু অনেক সুবিধা আছে এখানে, প্লেন আছে, ফরেস্ট আছে, অনেক ওয়াটার বডি আছে, যেটাকে আমরা ইউজ করতে পারি। আমাদের এক্সপার্ট নেই, কিন্তু আমরা মধ্যে ইন্টারেস্ট নেই, ট্রাইবাল হোক, বাঙালি হোক, and something is lacking. আমাদের মধ্যে একটা ইন্টারেস্ট নেই, প্লাস আমাদের মধ্যে কি করবো, we cannot come forward. সেটাকে আমরা ফিশিং করতে হবে, ফিশ কালচার করতে হবে। আমরা গিয়ে যখন অনেক জঙ্গলে, খোয়াই যান, উদয়পুর যান, বিক্রি গেলে আমরা দেখতে পাবেন চেক ড্যাম করা হয়েছে। সেটাকে আমরা কোনো ইউজ করিনি। And government is not taking initiative to develop that check dam. প্রায় হাজার উপর আছে। মানে আমাদের নতুন সরকার হওয়ার পরে আমরা এখন টার্গেট হয়েছে, গত বছর বোধ হয় প্রায় 1000 মতো করেছি। এই বছরে 2021-22-এ আমরা আরও 3000, 3000 চেক ড্যাম করার জন্য আমরা প্রস্তুতি নিয়েছি। That means water bodies will increase, products of fish will increase. তখন আমি ফিশারি মিনিস্টার আমি বলে দিয়েছি, চেক ড্যাম আমরা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট ফিশ মার্কেট করবো। যদি ঈশ্বর আমাদের যদি আশীর্বাদ দেয়, আমার আমলে 1 বছর 1.5 বছর আছে, আমি চেষ্টা করবো এটা একটা market, hygienic market, fish market আমি করতে চাই। কারণ আমাদের দেখলাম ত্রিপুরা রাজ্যে ফিশ মার্কেট বেশি সাইন্টিফিক, মানে, হাইজেনিক নয়, অনেক নোংরা পরিবেশ আছে, মানে, যাওয়ার জন্য অনেক অসুবিধা, মানে, গন্ধ আছে। এটাকে আমরা একটা ফিশ মার্কেট, পান্ডে বলেছিলাম ওই দিন আমাকে, সিঙ্গাপুর একটা খুব ভালো একটা ফিশ মার্কেট আছে, সারা বিশ্ব পৃথিবীর লোকেরা গিয়া দেখে যে পরিস্থিতি কোথায় গেছে, কত সুন্দরভাবে তারা ফিশ মার্কেট তৈরি করে। আমরা ওইটা করতে টাকা বেশি লাগে না, we need ideas, money is nothing matter. যদি আমরা আইডিয়া থাকে, ইন্টারেস্ট থাকে, we can do it. আপনারা জানলে অবাক হবে, আমি নিজেই, I am very energetics, তবে আমি এনার্জেটিক্স। আমি পলিটিক্স আওয়ার আগে আমি অনেক করেছি। ইন্ডিয়াতে আমি 30%, 40% না, 40% আমরা মাছ বাইরে থেকে আনা হয়। We have to import 40% fish. So 40% we are lacking. সেটাকে আমরা কেমনি কভার করব? কিন্তু ত্রিপুরাতে স্কোপ আছে। We have a opportunities. We have a feasibility. আপনারা শুনলে অবাক হবেন। আমি ছিলাম ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টে প্রায় 3.5 বছর। গত 10 বছর আগে আমরা একটা প্রজেক্ট পেয়েছিলাম, জাইকা প্রজেক্ট। সেখানে আমাদের একটা স্কিম আছে যে চেক ড্যাম করার জন্য। চেক ড্যাম মানে একটা ডুঙ্গাতে আমরা বাঁধ করে to increase the water bodies। এটা আপনার একটা স্কিম আছে। কিন্তু আমি সরকার মন্ত্রী হওয়ার পরে আমি অনেক বলেছি। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nogo rogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Laithangnai sal kisa swkang khoroksa nokni hamjwk Tiprajwk kwmamani tini sangrong sal phungo lichu buphango mangkwthwi kotor sorojak khe mankha. Thanai chuku salmario nokni hamjwk bwsa khoroksa gwnang bwsaino yakarwi tei khoroksa chwla bai mung Denta Debbarma haya khe soimung Ajit Debbarma bai kharwi thangkha hinwi bwsai Mon Kumar Debbarma rutungmang rutungmang manya wngwi paithago Bisramganj thanao FIR khlaimani. Patimung Jogaibari Nidan Kupra parao, phiyaba paithago tini sangrong salo Moiddo Goniamara Lokhon Sodar kamio lichu buphango mang kwthwi kothok sorojak khe nukha amchaini khoroksa takhuk rubber rana phai phung jorao. Yagulo koktwma horkha nukhungni borokno tei kamini lukurokno. Bwsaini khuktwi saimankha bini bihikno bwtharwi satogwi se omo hai khe khachiwi riphaikha Mohoram parani Denta Debbarma. Haini bagwi bono romwi kwrak majra rinabo sakha. Naimwthangrokni bwkhaktwi saimankha tabuk sak joratwi mungsa kok silajakya kho. Postmortem khaimani ulo se kubui koktwma tamo ongkhorwi phainai tei aphuru mang kwthwi nukhungni borokno yapharwi rijaknai hinwi bo kok sakha. Dana ani bwrwi tini phungo haikheno kwthwi khobor mankha. Hingke amtwi jagao kwthwi khaijak hinwi bosto phai sokpaikha. Hingke dada bono keta tubunai, bono onek sasti saja rwkha, kosto rwkha. Haino bo no bono last wngwi nai, bono khlainai, bono oro phasi khlainai kwlang thangkha, amo hai ang. Hingke je bono tumnai saborok hwnwi? O tumnai to aro Moharam Bazar sakani. Bini bumung Denta, hingke jono elakani borok hino. Hingke bini bumung asol rokno sai mansa? Bini bumung asol to, hingke ba kisa khwnama khe Ojit hinwi khwnao asol. Tei bono abo aswk bini abo bini bumung asol dak nama wngya ta. Hingke nwng ta borokno nwng tam bahai rok wngna muchungo je? Borokno pura saja, bono ma romnai, police ko thanao investigation ma rwphinai, bono pura sasti saja, bono jeske phano bono ma romnai, je jaga phano tongthok bono ma romnai. Hingke je thwinai ni mung tamo nini logini? Nini thwinai logini bumung tamo? Rumila Debbarma. Khlaikha, je sargo FIR khlai phaikha. Hingke hai tini phaiphidi hinwi wngkha sai rohorkha thanani police rok hingke. Already se tini kwthwi se mankha hingke ba. Hai kwtal bai bai se ma rwphuru hingke. 5:30 o robo dano. Aphuru? Nogo kiphilwi phaiwi para borok sai rwbaikha ta. Hingke ha? Aphuru khe nwng o Nilasu bagano kwthwi hai mankha nukha hai khe. Robo dano hwnkha. Hingke nini bumung khe sabo? Hingke nono para mung? Sodor para. Hingke bo ponchayat kai nono? Gotona to kaisa oro hanging hinwi chwng report manwi phaimani kaisa bwrwi. Hingke saimankha bwrwini bumung Rumila Debbarma. Bo o Jogaibari bwkhakni bini nok. Hingke bini bwsaini statement onujayi 9 tarikh o nokhormani, amo bo nogo kiphilwi borok naitugwi manliya. Tini khe kotha sorwi hanging obosthai mankha. To chwng tabuk dead body no proper postmortem ni bagwi rohornai. Postmortem khaimani pore sinai ta. Apatot chwng unnatural death hisabe kaisa case register khainai. Jehetu tabuk apatot kuno complaint kwrwi hai phano postmortem khaikha hingke sai mannai ta. Sal koroya haste gwnangwi Kokborokno Roman script bai ma khlainai, ma khlainai hinwi khorang tisalaimani. Salbariya haste gwnangwi Kokborokno twi kok bangwi tongmani no khorang tisai manjurlaimani kwrwng kwrwng hasteni rwng swrwngwi tongnairok. Jotoni no kaisa khorang abo wngkha Kokborokno Roman script bai ma khainai. Omo hai kheno tini sangrong salo Sabrum MMD rwngnok kotorni rwng swrwngwi tongnairok Kokborokno Roman script bai ma khlainai hinwi khorang tisalaikha. Jodi se rwng swrwngnairokni khorangno khwnajakya, yachajakya hinkhe bwskangni salo kotor chobabo ongkhornai hinwi kok sakha. Chwng tini Michael Madhusudan Dutta rwngnok kotoro Kokborok bedekni bisingo norok de tini chini comment naharna phaimani. Ang o Kokborok bedekni phwrwngnai wngwino kaisa sana muchung haste haphangni thanani koimung je chwng saimano joto dophaino kaisa kok tongo. O kok baino bo bini sinimung. O kokno chwng saimano mane abuktwi baksa. O mane abuktwi baksa kokno chwng twma bai chakhlai chini kha methepnai, bohok pungnai, obo totally sakni muchung mote se. Chwng chini bohok pungna bagwi a bai de chanai, muhem bai de chanai, toktwi bai de chanai, gudok bai de chanai, obo totally sakni muchung mote se. Kaisani toktwi thokjakmano toktwi bai chana bagwi, kaisani muihan bai thokjakmano kaisani a bai thokjakmano. Hinkhe ani muchungma ani mani kokno ang satani switani ang twma bai chanai ba twma bai swinai obo totally ani sakni yago. Hinkhe ang puilano sana muchungo je obo hai mani kokno hamjakthani ba switani ang nukha puila ang Bangla kok swrwngjakha. Ulo jora kisani yagulo chini mani kok aswk o hani kok wngphano ang Kokborokno chwrai phangsin to swrwngkha mani bohokni achaimani yagulo. Phiya jephuru swinani hapara nokhorkha ba swrwngmani hapara nokhorkha, aphuru ang 2011 ni kokno kisa ang sai khwna rwna muchungo. 2011 ang jephuru diploma khaikha Tripura University o, aphuru puila ang Bangla script no twiwi swrwngmani tei swimani. Hinkhe o Bangla script swithani ani kwbangma problem nukjakha je bui bai baksa je Roman script swinairok bai baksa ang swithani agugwi maya wngo. Oboni bagwi ang nukha buini slai ang kisa uklogo swithani, porithani to baksa wngphano swithani jora kwbang nango. Oboni bagwi ang o Bangla script no khibiwi Roman script ang swina chengkha tei kaham bo marks ulo mankha. Oboni bisingo ang sakni bisingtwi ang obono sana muchungo je Bangla script haste haphang bai agi je thanai government borok 1979 salni 19 January o hasteni kok hinwi gosi nahar phano obo belai kaham kokno. Chwng tini Bangla script jodi wngkha hinkhe jotono porimago. Oboni yagulo tabuk je kwtal jora chwng jorani loge swlaijagwi chwng jotono tabuk chini mobile, laptop rogo chwng available chini letter eba bonda eba switai chwng manthogo. Maximum borokni je report dara 75% lukurok ba borokni o commission ni je bijap dara nukha 75% no Tripura hasteni lukurok Roman script no chajago, tei obo hai hwnwi oro swijak tongo. Hwnkhe tabuk to o jora se jodi 2004 rogo obo hai Pabitra Commission jodi hwnkhe tabuk 2021 choli tongo. Age se 75 hwnkhe tabuk o jaga o minimum 99% no tabuk lukurok Roman script no chajago hwnwi ang ani je phwrwngmani bisingtwi ba lukurok bai cholimani bisingtwi ang sai mankha tei haste haphang bo obono naitang wngtho je lukurokni naimung tamo, sanmung tamo, obono priority rwni wngtho. Aswk se. Available chini letter eba bonna eba switai chwng manthogo. O manthokma bisingo Bangla ni jesuk manmani naikhlai Roman script eba ABC je swimani oro kwbang kuk khai kwlai tei jora bo kwbang nangwi chwng je no swina muchung swina muchung. Oboni bagwi ang sana muchungo chwng to ang aswk oro saya chini borom gwnang university sir tei kotor kotor borom gwnang borok rok bibhinno media rogo talk show rok khaikha. Ang sudu haste haphangni thani ang koina muchungo, ei je ani mani kok eighth schedule hapto haibya to, obo ani kok ya, ani mani kokno ang hamjakgo, ang borom rogwi thanai, ani mani kokno satani, switani, ang ani bwkhano twma bai methepnai, bo script bai methepnai, obo total ani sago. Ang je sana muchungo ang sakno tabuk Roman script no ang swio. Twmani hinba, ang tini college o tini 6-7 bosor ang phwrwngwi tongo. O phwrwngma bisingo ang nukha je student rok phainai jotono Bangla script no karwi Roman script se swilaio. Tei Roman script bai swikalai se borok bo bujio. Bangla script bai bujok khalai ba Bangla swimung bijap yapharkha hinkhe borok loge loge no ano sanma tongo, "Sir, Roman script de tong?" Obo hai khe ang tini aswk 6-7 bosorni experience no ang 99.9 himano ang Roman script bai swinai student bo mankha. Tei university o jephuru khata check khaini thang final, aphuru bo ang nukha khoroksa phano student ang maya je Bangla script bai swijak. Tei oroni bisingo ang sana muchungo haste haphang ji samung tang obo lukuni hamkraini bagwi se tango. O luku hamkraini tangthani lukuni naimung tamo, sanmung tamo, twmano wngkha hinkhe borokni bagwi kaham wngnai. Hinkhe obono bagwi ang sana muchungo je haste haphang bo thik tabuk borokni muchungma tei je kaisa Devanagari script se chini Kokborok script ni bagwi suitable wngnai hinwi sama jago. Ang haste haphangno ang sana muchungo norok kisa luku kuthumung panda khaiwi eba bibhinno jaga seminar khaiwi wngya khe hasteni sebukrokno kami kami Kokborok sanai ba swrwngnai rwngnok rogo, rwngnok kotor, rwngnok yong rogo thangwi je student eba borokni swngnaini, swrwngnaini, tabuk je kok bai baksa kwrwngwi tongnairokni bisingtwi naimung twma, o bono naiwi jodi lukurok, ani Roman script jodi kaham khe Roman script no na nangthu, Devanagari script hinkhe Devanagari script na nangthu. Oro bisingo tei kaisa sana muchungo agio je chini Samacharan Tripura Commission tei Pabitra Sarkar Commission je wngma, oro dara bo ang kisa ma porikha tei nukha, maximum borokni je report dara 75% lukurok ba borokni o commission ni je bijap dara nukha, 75% no Tripura hasteni lukurok Roman. Chini student ni bagwi hinkhe Roman script belai mani kaham and obono khaina thangkhai chwng mane Roman script means chini bagwi belai no kaham. Sana thangkhai chwng abono twi switani bo kwlai, porinani bo kwlai. Phiya abo bai chwng kaisa Devanagari script no twi sakha hinkhe o jaga chwng 10 mark ni question kaisa swina thangkhai maximum 1 hour nangnai and chwng jodi se Roman script bai swina thangkhai o jaga chwng 30 minute bai khaimano. Aboni bagwino twi sanai mane joto school eba college institute rogo Roman script wngthok hwnwi. Abo jotoni student ni bagwino kaham. Jodi government jodi Roman script no gosiya, Devanagari script no jodi gosika hinkhe norokni college ni student ni hoite tamo movement rok tongnai? Chwng to movement khaina mane chwng rally phano khaimano, haya khai chwng chini student ni power bo phunugwi mano, and chwng Roman script no twi belai no kuchuk hathare bo chwng thai mano, abono twi chwng belai no strict and chini Roman script no mane khlaijathok, Roman script hinkhe chini student ni bagwi belai no chao and abono twi aswkno sikha montri no je chwng chan thani abo Roman script khaina bagwi. And chwng belai belai kheno khatukjaknai abo, aboni bagwi je chini Roman script khaijakthok hinwi. Tamni Hwnkhe ani mote lai Roman script khlai manano cha, tamni hwnalai chwng joto si nugwi se tongo, Devanagari script khlaina thangnai chwng bwswk jora tei jwngjalo kwlai tongnai, chwng si twtwi nuk twtwi. Je tabuk Kokborok subject no twi pori tongnai rok, kebo gose, mane kehabo gose se lagala chwng Devanagari script no swinani hinwi kehabo gose lagala. Chwng sisi tongo bwswk jora tei chwng jwngjalo khlai thangnai. Chwng bono tabuk swina thanghalai, chwng eba sikini thanghalai, chwng abo bono kwtal khai sikini nangnai. Chwng je cherok phano sikini nangmani, chwng bono tabuk ma sikinai. Chwng tabukbo swrwngthai rwngthai tongya diba. Chwng si cherok je sikithai, cherok phano simi sikithai nangmani, chwng bono tabuk se siki tonglai. Chini tabuk je swrwngthai rwngthaino chwng baibo sikithai aro. Chini yago jora kwrwi, bini bagwi ani mote halai Roman script khlai manano chao. Phainai salo government bono gosiya, Roman script no gosiya hinklai norokni movement tua tongnai? Chwng rally khlai mano, chwng bongni bai, mane chwng, mane manani bai chwng action lanai, sawi nainai chwng. Government ni against o? Government ni against tongnai chwng. Actually, ang tabuk sani muchungo je chini hasteo, mane Tripura hasteo, mane social media bo chwng nugwi tongo je chini je Kokborok swinaino chwng to abo Roman script bai swio. Mane chwng Roman script bai swio, tabuk je high level, mane high level, mane modality je committee ni bisingtwi borok kendro sorkar yapharkha je chini official mane switaino Kokborok, obo borok Devanagari bai khlainai pho. Actually chwng Devanagari khlainai thangkhle chwng kwbangma problem phainai. Tamo problem? Chwng obo hothat sa ba atong sakhlai bo chwng Devanagari khlaikhle chwng aro bo puila ni se ma thangnai. Oboni bai chwng problem wngnai. Tei Roman script le chwng mane swinani bo gam ba porinani bo gam. Prai chini tabok Tripura hasteo 99.8% chini Kokborok switaino mane Roman script bai no swi tongo. Jemon master degree khlainai bo oboino khlai thangkha Roman script bai. Tei kwbangma chini mahavidyalaya school rogo bo Roman script no choli tongo. Tabok jodi obo hotar khlai jodi rogo, le chwng kwbangma problem o kwlainai. Rampodo Jamatia, borokno ang request khlaio je chini je Kokborok switaino chini Roman script bai no khlainai wngthok. Jodi government jodi bono gosiya hinklai? Government jodi gosiya hinklai chwng step lanai, tabok kwbangma chini Tripura hasteo andolon choli tongo, movement choli tongo. Chwng aro kaisa nungha media ni through twi, Sobuj Shokti hinwi. Bo kaisa mane fake news swnamwi tongo. Actually oro student joto no mane protest khlaio je chwng Devanagari script nangya, Roman script se nango hinwi. Kintu oro di media fake news swnamwi tongo je chwng Roman script nangya pho Devanagari script se nango hinwi. Kintu obo jodi obo tini khlaina thakle media ni through twi chwng action lanai ebong live o tongo tabok. Obo wngkha Teliamura je wngmani, movement khlaimani. Swijak koktwmani bisingtwi huijak card romwi mankha Omorpur bolong tangbedeni adongrok. Swijak koktwmani bisingtwi huijak card romwi mankha Omorpur bolong tangbedeni adongrok. Omorpur Patrolling Officer Prosenjit Bonikni twidulmung bai Ompi Daspara o rwtwngmung khai 44 segon buphang romwi mankha. Hatio rang wngkha 440 ni slai kwbang hinwi kok sakha. এই ইলিসিট হচ্ছে ধনলেখা এরিয়া এবং দাসপাড়া এরিয়াতে, অম্পি নগর এরিয়া। তখন আমরা স্টাফ নিয়ে, আমি আমার স্টাফ নিয়ে আমি ওইখানে পেট্রোলিং করতাম যাই। সেখানে যারা ইলিসিট করছিল তারা আমাদের দেখে পালিয়ে যায়। পাশাপাশি আমরা তাদেরকে ধরতে যাই। ধরতে গিয়ে আমার একটু প্রেশার লেগেছিল, চোট খেয়েছি আমি একটু। তো তারপরেও আমরা যেখানে তারা কাঠগুলি মানে চিরাই করে আশেপাশে রেখেছিল, ওইখান থেকে আমরা কাঠগুলি সিজ করে নিয়ে আসি। কত ফুট হতে পারে, স্যার? আনুমানিক 40-45 ফুট হবে। বাজার মূল্য বর্তমানে কত রয়েছে? বাজার মূল্য এখন তো কম, ন্যূনতম 1000 টাকা ধরলেও তো 40,000 টাকা, তারপরে এখন তো 1000 টাকার রেট নেই, তো বেশি হবে। স্যার, এই ধরনের অভিযান তো গতকাল আপনারা করেছিলেন, সাফল্যের পেছনে কি মনে করছেন? অ্যাকচুয়ালি আমরা তো অমরপুর থেকে অম্পিতে গিয়ে পেট্রোলিং করাটা আমাদের একটু টাফ হয়ে যায়, মানে একটু ডিস্টেন্সটা বেশি হওয়ার কারণে আমরা সঠিক সময় গিয়ে পৌঁছতে পারি না। যখন ইনফরমেশন আসে ওই সময়ে, ইনফরমেশনের সময় ধরেন আধা ঘন্টা গিয়ে, আধা ঘন্টা বা 15 মিনিটের মধ্যে গেলে আমরা আরও সাফল্য বেশি পেতাম। সেই জায়গাতে আমাদের একটু মানে ডিস্টেন্সের কারণে আমরা সঠিক সময়ে গিয়ে পৌঁছতে পারি না, একটু দেরি হয়ে যায়, যার জন্য আমরা একটু সাফল্যটা একটু কম পাচ্ছি আর কি। নাহলে আমরা কিছুদিন আগে আমরা একটা মেশিনও ধরেছিলাম, করাতি মেশিন, তারপরে আমরা যুব স্যারও গিয়েছিল সঙ্গে। অম্পিতে ধনলেখা এরিয়া, পাশাপাশি আরও এই তৈদুতে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khwlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, Agent Code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tini Kokborok koktwma amswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joywi naithokni srangchati.